Kanman shamunchik Jesús kay sumak tiempo. Pagui Yayito Dios, familiata tantalla charikushkanki Yayito. Yaya, mama, wawakuna, Dios. Shukutinwan tupanakunkapak, saludankapak Dios. Pagui Dios, Señor Dios de la gloria. Kay sumak oportunidad manta. Tukuymanta yallika Jesús. Kanpak kuyaymanta. Tukuymanta yallika. Kanpak valik valik yawarmanta Jesús. Pagui Señor, kanpak kuyaymanta. Pagui Señor, ñuka kawsaymantapish. Pagui Señor, kanpak kuyaymanta. Pagui Señor, ñuka kawsaymantapish. Sinchita nishun, kanman shamuni. Kanman shamuni. Shamushkanimi. Kanta pagui ninkapak. Kanman shamuni. Kanman shamuni Yayito. Kanman shamuni. Ñuka mañashkata uyaway Jesús. Shamushkanimi. Oh Señor. Kanta pagui ninkapak. Kanman shamuni. Kanman shamuni. Shamushkanimi. Kanta pagui ninkapak. Gracias, Señor. ¿Por qué no decir no? Especialmente por esa sangre preciosa derramada en la cruz. Mientras cantaba esta adoración decía, yo creo que hay que recordarnos, ¿no?, de dónde Dios nos sacó. Antes, cómo éramos y hoy, cómo Dios ha bendecido en todo sentido, en lo espiritual, académico, en lo material. Dios ha sido tan bueno con nosotros. Aunque muchas de las veces nosotros hemos fallado, tal vez hemos lastimado a Él, pero Él ha sido tan amoroso.